E tin mas informacion tambe aden cu esaki no tin. Nos pensa no mas di algo otro. Si, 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 sigur, sigur, sigur. Si, si. E buki aki ta pa e vacation ownership and the timeshare industry den Aruba. Esaki ta un tool pa hende ta siña. E ta un tool cu ta haci di parti di ATSA y University of Aruba, e Faculty in Tourism Management. E studiante a hasi un studio pa nos a hasi un buki pa duna e komunidat i tur hende ke kier sa mas di e tiempo kompartido, timeshare of vacation ownership den Aruba. E ta duna full e historia kiko ta timeshare, e impakto ke timeshare ta hasi den e ekonomia di Aruba, e kontribushon di timeshare den e Aruba, e estatistika di timeshare, kuantu timeshare e ta. E ta duna historia di e diesinco propiedad di nos miembresia di Timeshare di Aruba y e significante di e timeshare. Tambien e ta duna informacion sobre empleadonan cu ta traha den timeshare, e cantidad, cuanto nos ta contrata pasobra nos tin mas cu 82% ta fiho, un par di contratista. E ta duna hopi informacion riba e timeshare den Aruba. Actualmente e buki aki ta un buki nos a haci un 2016 nos a saca un buki, esaki ta un update mas actualisa pero con mas detaye sobre timeshare den Aruba. Tambien e university ta haci un profile, un estudio den membresia De timeshare ke e statistica e ta den e buki aki tambe. Tambe nos a haya informacion de Aruba Tourism Authority de e timeshare profile. Cuanto de e membresia o cuanto de e turista ke ta bin Aruba, cuanto de nan ta Timeshare. Nos ta wak ke den temporada di covid, den pandemia, timeshare e ta esun ke ta lanta mas prome, e ta tin mas okupansi. Despues e estudio di Aruba Tourism Authority full e e number ta akinan den e buki tambe. E proyekto aki a kuminsá na 2018. E tabata basá ariba un buki ku a sali na 2006, si mi no ta hera, diesinco aña pasá práktikamente. E tabata un inisiativa di ATSA, tempu ei di aktual minister Ursel Arends, ku a traspasá esaki pa GM di Costa Linda, ku ta e president di ATSA, Luigi Heredia. I nos a sigui ku e proyekto dikon pasobra hopi hende na Aruba no ta muchu konosí ku timeshare. Dus nan sa mas òf ménos kiko ta, nan sa ku e hendenan ta bolbe Aruba bèk tur aña, pero no ta komprondé nesesariamente e impakto ku e bishitantenan aki tin pa Aruba. Dus esaki nos a hasi un estudio di e propiedatnan, dus nos kier a wak unda nos ta pará komo Aruba den e mundu di timeshare. Tambe nos a averiguá e konosimiento di nos komunidat, ken sa di timeshare, kiko nan sa, tin hende ku ta traha den timeshare. Dus e ta ta un proyekto ku a envolví e studiantenan ku no solamente e ora a kontribuí na e industria, pero tambe ku a kontribuí na nan siñamentu i sa mas di e industria di timeshare. Nos ta agradeci prome cu e University of Aruba, e studiante cu ta pone su esfuerzo den e buki, e ta haci hopi trabaho, Joan Cruz cu ta e lecturer of timeshare pasobra University den Aruba tin un curso cu se yama timeshare, despues esey ta yuda nan tambe y tambe nos ta agradeci e board, nos membresia y tambe ata cu ta yuda cu informacion. E tin mas informacion tambe aden cu esaki no tin. Nos pensa no mas di algo otro. Si, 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 sigur, sigur, sigur. Si, si. E buki aki ta pa e vacation ownership and the timeshare industry den Aruba. Esaki ta un tool pa hende ta siña. E ta un tool cu ta haci di parti di ATSA y University of Aruba, e Faculty in Tourism Management. Studiante haci un studio pa nos a haci un buki pa duna e comunidad y tur hende cu kier sa mas di e tempo compartido, timeshare of vacation ownership den Aruba. E ta duna full e historia. Kico ta timeshare, e impacto cu timeshare ta haci den e economia di Aruba, e contribucion di timeshare den e Aruba, e statistica di timeshare, cuanto timeshare e ta. E ta duna historia di e 15 propiedad di nos membresia di timeshare di Aruba y e significante di e timeshare. Tambe e ta duna informacion sobre empleadonan cu ta traha den timeshare, e cantidad, cuanto nos ta contrata pa sobra. Nos tin mas cu 82% ta fiho, un par di contratista. E ta duna hopi informacion riba e timeshare den Aruba. Actualmente e buki aki ta un buki nos a haci un 2016, nos a saca un buki. Esaki ta un update mas actualisa, pero cu mas detaye sobre timeshare di Aruba. Tambe e university ta haci un profile, un estudio di membresia di timeshare, cu e statistica ta den e buki aki tambe. Tambe nos a haya informacion di Aruba Tourism Authority, di e timeshare profile. Cuanto di e membresia of cuanto di e turista cu ta bin Aruba, cuanto di nan ta timeshare. Nos ta cu den temporada di COVID, di pandemia, timeshare ta un cu ta lanta mas prome, ta tin mas ocupancia. Despues e estudio di Aruba Tourism Authority, full e number ta aki den e buki tambe. E proyecto aki a cuminsa na 2018. E ta basa riba un buki cu a sali na 2006, si mi no ta hera, 15 aña pasa practicamente. E ta un iniciativa di ATSA, tempo ey di actual minister Ursula Arends, cu a traspasa esaki pa GM di Costa Linda, cu ta e president di ATSA, Luigi Heredia. Y nos a sigui cu e proyecto di compa sobre hopi hende na Aruba no ta mucho conoci cu timeshare. Dus nan sa mas of menos kico ta, nan sa cu e hende nan ta bolbe Aruba bek tur aña, pero no ta comprende necesariamente e impacto cu e bishitantenan aki tin pa Aruba. Dus esaki nos a haci un estudio di e propiedadnan, dus nos kier wak unda nos ta para como Aruba den e mundo di timeshare. Tambe nos a averigua e conocimento di nos comunidad, ken sa di timeshare, kico nan sa, tin hende cu ta traha den timeshare. Dus e ta un proyecto cu a envolvi studiantenan cu no solamente e ora a contribui na e industria, pero tambe cu a contribui na nan siñamento y sa mas di e industria di timeshare. Nos ta agradecido prome cu e University of Aruba, e studiante cu ta pone su esfuerso den e buki, ta haci hopi trabou, di Joan Cruz, cu ta e lecturer of timeshare, pasobra University di Aruba tin un curso cu se yama timeshare. Despues esey ta yuda tambe y tambe nos ta agradece e board, nos membresia y tambe ATA cu ta yuda cu informacion.